Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dimuliakan Abiya dan kepada seluruh gurée-gurée nyang banmandum nyang ka turut hadir dalam pengajian tasawuf ini. Alhamdulillah, peureulée tuan tanyong bacut bak Abiya, menyangkut hai uroe nyoe pengajian tasawuf, yaitu tasawuf, tauhid, fiqah. Dan nyang peureulée kamoe di pihak ureuëng awam, nyang na batas glah fardu ain dalam meurunoe ileumé tasawuf, meurunoe ileumé tauhid, dan meurunoe ileumé fiqah. Dan nyang keudua, teuntang hai masjid, di kamoe nyoe na dua boh masjid, di likot masjid tuha. Masjid tuha nyan hana difungsikan lé, bagaimana hukumnya? Dan juga saboh teuk menyangkut dengan masjid, kadang-kadang di masjid anggaran ka le, kiban cara ka tatunda meutasaruf anggaran atau wakaf masjid. Peue kheueh na payah tamita celah-celah buet bak masjid na habéh péng masjid. Nyan lhée boh lagée tuan nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih banyak. Nyang gurée Abiya tadi, nyang gurée tadi jaweueb. Jadi mohon maaf. Pertama, tentang masalah na kewajiban di ateueh geutanyoe untuk belajar lhée boh ileumé, karena untuk glah geutanyoe ngon Allah dan ka kira mencukupi nyan untuk ibadat, yaitu ileumé nyang pertama tauhid, tentang masalah makrifah keu Allah. Dengan sekira-kira geutanyoe beuna tayakini lam até tentang iktikeuet 50 atau 70. Nyan ka glah daripada dosa ilée. Ya, ka glah daripada dosa. Beuna dalil-dalil nyang mujmali. Mam nyang gohlom na dalil, ka keuh na nyang peugah kafé mantong. Mantong bahaya lam udeb geutanyoe, mantong bahaya. Beuta, meunyoe di pesantren ka mada 3 thon nyang yakin ibeuet. Nyan 3 thon ka sép. Nyang ka glah ileumé tauhid, ka glah ileumé tasawuf, ka glah ilmu fikah. Pi pesantren jameun, pesantren nyoe hana noh peugah lé leubah. Karena le that macam pesantren ka. Meunyoe pesantren jameun, pesantren rayeuk-rayeuk lah. Samalanga, Blang Blahdeh, Lhong Angén, daerah nyoe Meunasib, nyang rayeuk-rayeuk. Nyan meunyoe jameun, 3 thon ka beureh. Nyan ka taturi droe. Lôn sendiri lagée nyan, lôn hadir kon dari kalangan pesantren ti. Walaupun ayah na nyan beuet, tapi hana that muphom meudeh di pesantren. Rupanya 3 thon lheueh lôn beuet nyan baru lôn teupeue bahwa umat meunyoe biet-biet hana rhoh pesantren, han tarumpok ileumé nyan. Han tateupeue ata nyan troh keunan. Nyan padahai lôn ayah na na beuet, kalangan di sampéng ureuëng-ureuëng beuet. Han teupeue, tanyoe meunyoe ureuëng sampéng pesantren nyan tawét-wét dari luwa hana teupeue peue dalam. Peue nyang geupeurunoe nyan. Biet-biet hana teupeue, biet tamulai biet hana teupeue. Sehingga lagée nyan, sehingga lôn nyoe cerita bacut jeuet adat lah. Na watée moderator cerita bacut. Nah. Payah peugah lé, dah hana nampak peugah lé nyoe. 3 thon lôn beuet nyan ka teuingat keu ureuëng gampông, imoe kula hana meurumpok ileumé nyoe adak, sampai tamat SMA, sampai S1, S2 hana, walaupun pike ka na hana. Di rumoh sakét hana irumpok ata nyan. Sayang lôn kalon keu ibu-ibu bahwa geujak mengajar beungoh poh 8 geujak ngon moto BE lom geuwoe u gampông keudeh seupôt, alian hana hasil sapeue pahala nyang na tok gaji bak ujong. Karena hana ileumé tasawuf bunoe kiban cara taniet watée tajak mengajar aneuk miet, padahai cukôp raya nyan nilai pahala. Dokto di rumoh sakét, perawat ilhab darah ureuëng dum nyan. Uroe-uroe malam ikeureuja, tapi hana nilai pahala nyang irumpok daripada nyan. Gaji pih hana ibi, honor ladom. Seudeh lôn watée lôn kalon. Hana iteupeue putra ada tujuan jak keudeh, hom ka geuyue jak, ka keuh jak. Hana iteupeue. Nyang keu dari nyan lôn lakée bak bapak i rumoh sikula, neubi jeuem keu lôn saboh jeuem, lôn ceuramah. Ha, watée nyan. Watée nyan gohlom sibuk that. Gohlom na kegiatan. Hana jeuem geupeugah, karena Meunyoe tamong data lokal hana mungken, ka keuh nyang na watée Abiya uroe upacara bendera 15 minét nyan. Hana rupa peugah haba ureuëng na tarek uroe. Jadi akhé jih meuninggai bapak nyang reuncana keuneuk program pajan nyan hana troh. Kemudian boh rumoh sakét meunan cit neubi watée keu lôn, lôn jak sampaikan agama bak rumoh sakét. Sayang lôn kalon perawat uroe-uroe malam dikeureuja tapi hana nilai-nilai agama nyang bisa ipuwoe uroe akhirat. Gaji pih tan, seudeh. Padahai cukôp le nilai nyan. Sigoe ipeuubat gob, ibadat gob gara-gara gobnyan nyan mandum pahala keu ureuëng nyan. Hana nilai tasawuf nyoe. Nyang keu dari nan hanjeuet, droeneuh sigohlom jeuet, soe meuteue ka takheun droe mandum. Nyang gohlom jeuet nyan payah belajar lé ileumé agama, supaya jeuet keu dokto droeneuh jeuet keu akhirat nyan, jeuet keu guru imoe kula pih nyan jeuet keu akhirat. Nyan seujarah lôn teuingat pajan sadar nyan 3 thon lheueh hidayah. Maka jih, meunurot lôn, 3 thon di dayah nyan ka meucukupi ileumé fikah, ileumé tasawuf, ileumé, yaitu ileumé tauhid, iktikeuet 50.